Aningkanvang ason thakthak si peningkan lethot ta Charchim Prisek along chikimo ajaimek pamanpon. Karbi lapen Dimasa aron ahut kithidun atum aphan kachikimo. Karbi Lammet Amei ameiphu Kalitang Hidinath Rongpi kedo-an an kepachorap aphan kachopha. Karbi Prime Time along pen kadokave aphanta kardom pajir-iklo, kardom. Tangte non birta angton pen arju-ik tha. Kedamtang 2005 aningkan Phre niphai 17 arni tomon langno keja pen Karbi lapen Dimasa akhei angbong kacharvo ajok adai avepin a-Karbi atum Charchim Prisek along bang phlikep apre isi atum apran kedam nang aputhak ningduk pen chikimo ajaimek kapadopon abirta pherangke Edward Tisso pen birta nangpale. Bangso ajaimek along apran kedam nang ahem asor atum pen danglok ke-ongdung a-Karbi atum lapen CEM Tuliram Ronghang, MLA atum Rupsing Teron, Bidya Sing Engleng, Darsing Ronghang, EM Mangarsing Timung, MLA barim Doctor Mansing Rongpi lapen KSA atum chetongdunsi karjong chomrong me kapadodun pameji aphan arnam ahirjume hangpidun rinti. Halabangso arni keheno arni adai kave a-Karbi atum aphan apran karmudet atum aphan non anta sorkar pen thangnat sai angdeng kedengponji aphan kengkam chijorjilang. Laso ajok KSA atum prapjin pen CBI tame patarlip serak nangji pusi kehangpon pado. So don arap aphan lakh pho kepichot ke hala kithidun nangdet atum abangke adai avepin pen kithi atum abangke halatum abangke aning ingsamselo. Akarjong ke mo non phit aning ingsamselo. Lake ilitum Karbi avi, Karbi aphik kecho amonit aphan pulote itum laso amonit abangke monit pu hok un-e. Lasi ladak monit aphan kepathi amonitlo pulote monit pu pu un-e laphan ke itum ke jontu jonwar atumsi lason keklem. Athe monit aphan monit avi kapebu ke lake monit kali. Lasi lason amonit atum aphansi non ta itum ingsaisedet pensi bikok pulo tangte laso ahi-i aphan ke ilitumsi pangreng thubomlo pusi matha meme. Lasi lahai komatma laso keklem along lake komane hi-ilo pulo tangte lake adhorom ave, mane hi-ilo pulote ajati ave lake, komane hi-ilo pulo tangte lake apo ave, apai ave, laso kachechinine apotsi pini an Karbi arat aphan apap avepin, adai avepin a-Karbi atum aphan pini ladak apran armudet. Lasi laso ahi-i aphan kiri nangji aphan ta Assam government along isi department dolo ke, law and order authority pu. Hala police atum aphansi latum pu nangpo ke, law and order aphan pachini nangpo. Ladak kepathi atum aphan ke prapjin pen latum aphan nep ingnangsi akangtui nei angdeng latum aphan mate latum aphan ta phasi pinangji. Jongsi komane jongsi laso asai langno along kacherapdun dokok pulote halaso abangphu aphan thu ke akangtui nei angdeng mate alangphan ta phasi pinangpo abangsi Karbi Lo Charli Asong atum pen ke nelitum ke pudaklo. Unti keprap pen ladak nelitum chuneng pu sitame nelitum Karbi Lo Charli Asong pu sitame pinpur lo pidunlo CEM akehai Tuliram Ronghang aphan pu sitame ladak isi afforestation pen sitame ladak kelang chari verji aphan dak ke mata labangso Mir Biri along laso Memorial Park along abangke kangthir-et, kangthirvet kepadun nangji aphan abangsi nelitum chuneng riponlo sitame ladak kaike mat kelang abang ave, la kachikimo ahut aphrang aphrang saphapo lapen dak pangthirpo lasonsi theklong chot. Lasi ladak abangke kaike mat pangthir-et, paklar-et si padun nangji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen sitame non kedobom Karbi Anglong a-CEM sir Tuliram Ronghang aphan sitame chuneng riponlo. Atemon kelangno abang mo non phino pavangvedetji aphan nelitum kadokave ladak hamphang asong do-an, ove kimi do-an atum nelitum cheroktok pen lason nelitum kemesen asai angdeng along abang nelitum ningsivet pen chetong pen nelitum chesong rapet nai. Lapen hala jitu kesung kepho mate kapaphopon abangphu bangphi mate la adai ave apap avepin atum aphan lason apran amo kapadam keklemvek abangphu bangphi atum pusitame mo non phino lason kachomathathedetji aphan hajat ajati no hajat ajabor no nelitum monit akhei isi khei hijan apot. Lasi majok abangphu bangphi non, majok akhei angbong non, lason lamno kamno abangke chomathathedet si keme. Lapen neli la pini labangso a-media pen tame neli choningri kangtung administrative atum aphan, je lason kachoklem abangphu bangphi atum aphan prapjin pen alanglitum aphan lason mo non phino pachoklem-kledetji aphan in la administrative aron ateng pen ingsaipon nai. Bangso ajaimek along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kaningjepon prapjin pen Charchim Prisek along lang allotment piponpo. Lapen Charchim Prisek kachikimo ahem kelangponji aphan prapjin pen appointment piponpo pusi rat aphan pachinitekang. Lasonsi bangso adim along kapachingthurji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen sai amo dengponpo pusi CEM Ronghang pen lamchak pitekang. Monte Observation Committee pen katalon pon. Maiphu Sai Tokbi akehai atum, Biren Enghi atum, halatum committee along, itum party dhorom chipupepin pen, itum kaike kave kacherap kachetongdun pen. Kaike ta ini atum pen cherap chetongdun nangji, thangnat le pidun un-e tame, ilitum miri pues tame alangtum aphan, chome thangme kedoji aphan. Hoda kedo kering mini balam makar jok kaike kan chiri aji aphan. Ilitum Hemphu Mukrang Pira Singya Bangkai ta arong pinangji. Kedamtang 2005 aningkan, Phre achiklo niphai 16 arni kangsam porphai 3 apor Karbi lapen Dimasa aron ahut Dardali Sing Terang arong along hem rit me kekai pen hormu hortar sok sang akhei adat do-an ta nahok dolo. Lapen bang kethom apran amoi damnanglo, lasi la bang kethom apran amoi kedamnang atum aphan chikimo ponlo pusi apran kedamnangjui kalitang Babur Terang asarbura mate Sing Terang arong asar Langtuk Terang pen nangpachinidun. Karbi lapen Dimasa aron dodet pen aphi pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum Dardali Sing Terang arong along nangkahumri pu avelang. Hem rit hormu hortar sok sang akhei adat me chothai Babur Terang, Sonjoy Terang lapen Rajen Terang bang kethom atum thang adai avepin pen khei pen khei angbong kacharbo pen apran amoi damdet pen aphi ta BJP kachari asorkar lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum thangnat akerap pipepin pensi panungkuk binong poma. Ahok kesung phodet pen pini arni anta akerap kelongle lapen akesung kephovek ahem asor asarbura atum pen rat aphan kachethan alam arju-ik sedang. No, halabangso ahut Dimasa pen la Karbi atum agundugur ahut apran amut kedam. Halabangso ajoine lasi. Anadin nelitum chikimo ponpedet pini, lasi chikimo pon nelitum. Laha. Koson aningkan ne? Ni 2005 aningkan. 2005 aningkan, ini October achiklo 14 tarik arni. 14 tarik. Bang ko-an ne laso Dimasa pen aron ahut apran kedam ke? Bang hini. Ini amen son ne? Ini Babul Terang, ini Sonjoy Terang. Sonjoy Terang. Oh, te nangtum aphan government pen pini akerap long-iklo ma nangtum? Halabangso ahut batai si la DC pen atum nangkerap pu kedo asap asuk. Laso aphi ke? Laso aphi ke thangta avelo. Ante nangtum government aphan akerap pini ason kachohang pini dolo ma laso aphi ta? Hang, hang, hang di, hanghi ajoine si kavedetlo ne, ma kopi apotlo ne, la bang. Ante non malom la laso aron pen apran dam atum aphan government pen akerap pu alam nanglitum arjudun long ma ante? Neli batai si aningkan isi ahut arjulong, Charchim along. Ilitum a-CEM, Tuliram Ronghang. Cheque ta ron ponji pu abang arjudun long. Seta neli kedamtang un-edet apotlo ne. Ma kopilo ne, pen puta khobor ave. Nangli men ke than-ik ma? Neli men Langtuk Terang. Asor arong amen ke? Sing Terang arong. Sing Terang arong, Daldali. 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 Hormu hortar mane bilo phaklo chelong, chainong anta lukson laplo. Pini hem hai ke? Hem anta keilaplo. Keilaplo. Nanglitum aphan la, nanglitum ahem me kai lor aphi sorkar pen nanglitum aphan hemso pini ne nangkepi pon do ma? Hemso pu. Isi ha lason ahem pharla pahop pahap la anta tang vangve. Lapuson anvetlo. Kene laso aron det pen aphi nanglitum along la kethe keding atum lapen ke sorkar kachari atum pini arni an nangkahumri dolo vanglo ma? Aha, vangve. Vangve lang. Vangve lang. Nanglitum la sorkar aphan pilo pachini kangtung nanglitum ahin pen? Pachiningri ason pen do ma nanglitum? Lapu abang ke kalang, chiningri kangtung abang ke lapu helo, non anta rong along ta tovar pini ta kave, hem pini ta kave, lapen mu pen thana ason, apran amut kedam atum aphan akerap ta non puta nang ave, halahei hui ta nangpi thek ason tang bete. Tovar pen kechinglok, halahei hui ahormu hortar an ta nangpi ason tang te methek kipu. Kamatha abang kedo. La banghini apran mui kedam nang ke nangli sopo lo ma mate nangli Neli sopo. Nangli sopo. Neli korte adak ma sopo lo la Sonjoy pu abang ke. Babur pu abang ke neli sopo lo. Choro lo. Sonjoy Terang. Sonjoy Terang. Nangli hem la asor chevoidundet pen aphi nangliphan pine sorkar pen akerap pine ason nangli long-iklo ma? Long-iklo la. Halaso pen pini arni an sorkar atum kahumri pine vang-iklo ma? Vang-e. Neli than tuk te po. Thak no ta damjap. Seta non pu arjulo ta sorkar atum nangkelang ave. Kahumri abang ave la. Non ave atum an avelang. Konai mula chuvang kevang-e ma atum ni. Seta me chinine. Tang ko longlo ma aphi ale he la kethi dun banghini he. Lason long ke longlo seta me ada have ada longle. Halaso aron ahut bang ko-an iklo apran dam? Kedam lok bang baithom. Seta me banghini si aphai klang cholai lo bang ke aphai klang dunde. Pi pon aphai klang kedet ke? Klang ke mane lake Diphu an pon longledet ke rong si thijoi ason si mandet bo. Hala kethijoi amen ason an ke? Hala ke Lokni. Bura, Bura. Bura, Bura Terang. Bura kali. Rajen Terang. Bangkethom lo he pute. Oh, bangkethom ithilo ka phai. Ithilo ka tali keklang banghini pen. Oh. Nosto, nosto le hem pini ta avelo. Tali non puta hem ta chikim thek ave, tovar ta non pu arjulo ta nangpi. Te anke kuling lang punoi ta jun ave penang kosto lo dak rong ta. Humri abang dote pulo nelitum seta me nang humri abang ave non pu arjulo ta. Nangtum sorkar aphan pilo pachini kangtung kan? Sorkar aphan pilo. Pulo nangrapte pulo lang ave me ave. Asonsi tovar ave. Anke kisuman atum me do he kave ason do ulang mati lasi nanglang vai te. Telo tovar pini ta avepin mati. Lang ta jun ave. Asonsi pachini kangtung. Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum kahumri damlo ma, lapen akerap pajir damlo ma? Kopi aron pensi kerap kelong nangji aron dolo? Rat chai klembang Samsing Hanse pen kesung kepho atum ahin pen kachiningri pidun alamthe arju-ik sinang. Thekdun longlelang. Lasi neli sorkar aphan Karbi Anglong Autonomous Council aphan alanglitum apharman kachiningri pidun kangtung lapu henlo. Government atum ex gratia fund tangho kopi pine lahai scheme do. Lasi alanglitum aporial aphan mane asomar do, apiso do, aso do, alangtum aphan ex gratia fund pen akerap pipon asonte me parji. Lapen kaprek kaprek organization atum sitame, political party, non political organization atum sitame, Doldoli Singterang arong along Karbi pen Dimasa aron ahut apran kedamjoi ahemtun along nanghumri ra alanglitum kesung keboi alam chinipon aphan bor-ipon pu asonte alanglitum sitame aning athir doji. Sitame non ke madu ta nanghumri abang ave pini, Karbi National Martyr Day pu arni pachetonponsi neliphan ta birta nangpi nangchetongdun tha pu, lasi neli nangchetongdun. Alam chini pensi kadokave aphan ta chiningri pon thule thotlo, je sorkar pen alanglitum aning chirui dora alanglitum aphan akerap pipon nangji lapen piponpo pusi neli ning chethe dodun. Non kevangji Phre niphai 18 arni Hanjanglangso Sarmung Timung arong porphai 12 pen kadokave jirpi jirpo chepho chero kedo-an ta labangso arni kachetongdun-etji aphan Karlitang Hidinath Rongpi ahem asor atum pen chophapon. Kachopha atum lake Sangpi Kareng Terangpi, achor Pirdi Rongpi, asopi Jaidi Rongpipi, asopi Jagannath Rongpipi amu DFO, Kave Timungpi akorpihai Ratneswar Kangbura Rongpi, amu Sadhana Teronpi akorpihai Hun Rongpipi amung lapen adon arap atum pen do-an ajirpi jirpo do-an ta labangso arni kachetongdun penji aphan kachiningripon pado. Chinthong constituency kaparlo Rongjangphong Community Hall along Upper Chinthong Defence Committee lapen Chinthong KSA atum ingdeng 29 Havar Karbi Riso-Nimso Arong Aje kapachetongdun thekthedet ajok ning kangsamse kachepaklang abirta pherangke Pi Ratani pen birta nangpale. Laso aputhak kachingki kachingvai along Chinthong Youth Development Committee, CYDC atum aphan ta pini Rongjangphong Community Hall along phalo pusi Chinthong KSA lapen UCDC amephu atum pen than pachini. Bonsitame CDYC asong atum kachingvai along akaprek asai kedokok ajok nangchetongdunde pusi pachinipon. Kedamtang arni Chinthong MAC constituency alo kerongpo alam kitame UCDC pen kapachini ke madule MAC kilik along chepatidun sitame Chinthong arat aphan kanghon thek abangphu nangji puta pherangke angno pachinipon. Nelitum sodak pen mate nelitum ahokpet pen kakam ke binong lake bang ateng pen mane ladak festival mate nelitum ajutang aron atang pen nelitum along non anta Chinthong arlo along non anta bang ateng pen chepatedundedet. kadokave nelitum Central Committee along pen bang aron nangpathik lapen Council pen aron nangpathik ateng pen nelitum aphan non anta ladak Chinthong ahavar along festival bang apunpe mate nelitum ajutang ajubat ateng non anta aron ateng pen nelitum aphan nangchepate longle. Lasi ladak toklo. Sorkar mate gov kejong mate guidelines ateng pen COVID-19 protocol pu. Lasi laso ateng pulo tangte ladak Chinthong arat det tong ladak COVID-19 mate laso COVID protocol ladak kedo chot ma. Kali, Amri atum ta ladak ta nelitum chibutang lok ason si man, mate nelitum chetebok het si man. Lapen nelitum kilometer isi ta avelo Amri pen Chinthong kachelo. Kopi apotsi latum ke bang central ateng pen aron kapathik ateng bang ajutang ajubat kopi apotsi latum abang chikimo pon mate latum aron ateng at klem ponlo. Lasi neli sodak pen pudam ingtung. Ladak aro pupon thulang. KCS tirpi amei pen kapathir pon, kachepate pon ason amung pajum hek ajok sanchom amei aphan ta kachepate participant abangphu bangphi aphan bang nerkep. Bang nerkep ket ke kopi apron lo lake. Non anta hacha kekan pu bang nerkep ave. Riso nimso kerung pu non anta bang nerkep serkep ave. Lake ning kehang pen, lapen sodak pen, lapen kapachini ingtung alam abang lapu helo. Totally lapen jutang jubat lapen culture ason an ason amung abang ke, political salong abang ke, nelitum Chinthong aso arat atum ke nelitum ning dokde. Lapen non kedamtang ason, nelitum hadak Rengsibon aklam along kachepate aton ason amung ateng an atengsi non nelitum ladak sitame chepate-i pining lethot ta nelitum chepate-i ning hang. Seta bonsita pining abang ke nelitum sodak lapen klardak pen nelitum pudak un. Neli labang ke totally political alamsi ladak nanglerok. Jutang along mate culture along ladak kekan kelun ason amung along ke totally political abang ke nelitum ning dokde. Lapen nelitum ke rat atum lapen unit throk labang ke nelitum totally Upper Chinthong pen ke nelitum ke nangdun thekthelo. Si pachini chuntum, non lom, non hejong, non malom la nini thom aphrang Chinthong constituency arlo, kahu la chihili sai lason do, kevangji Chinthong arlo MAC election bangso aputhak sitame neli pachini pon ingtung havar arat aphan, mate Chinthong constituency arat aphan. Nelitum Karbi Lo Charli Asong pen sitame labangso party aphan rap nang, labangso party aphan klemdun nang pu nelitum sitame pudun ingtungte sitame, kedamtang an pen sitame dak Chinthong arlo abang ke local amonit pu kali, an local amonit si dak ke havar kaprek pen amonit si dak ke election nangthor nanghailo. Pining nangkeleji angring dokdok apor abang ke penang anatum ningjelo, an local atum ke dak ke, vote nanghang longle lapen candidate nangthor longle, dak nangchepate longle pulo. Lasi an local, an local kali, nelitum dak Chinthong arat amonit kali, Chinthong amonit arat det lagi pu nelitum pudam ingtungte sitame nelitum akar-e abang ke non kedobom an kedamtang an ASDC arni pen pini BJP arni an kachari abangphu ilitum along do, Rongpi Sangho alangli sitame, dak amonit kalilo he, Lubing pen si kevanglo, sitame dak nang contest lo, dak chepahai ponlo, alangli sitame kaprek amonit si nangmanlo, ante alangliphan kopisi ilitum mathadunpo, lasi penang atum abang pulo, alangliphan abang ke along kaprek amonit tinkoklo ma, lasi neli jong pon ingtung, lasi nelitum abang ke dak Karbi Lo Charli Asong lapen dak nelitum do-an, non kethor ove mitum an abang nelitum kepudun kangtung abang ke lalo. Jongsi Chinthong arat aphan kachinghon kachijinso abang jongsi do pulote havar kaprek pen le vang sitame nelitum cherapdunji sitame dak jongsi nangkeklem kechokche abangphu aphan mate nelitum abang ke ingsaidunji. Kedamtang ason abang nelitum aphan nangchinek longle lapen kedamtang ason nelitum aphan, tangka maha pen, iphar atum aphan kebe laso akrong abang nelitum kroidun ingtungte lapen chedondun ingtungte. Lasi nelitum election aputhak sitame lasi nelitum ra havar arat aphan. Lalo laso alo kerong pu penang anatum pulo. Lasi ahoklo kedamtang ke alo keronglo. Chinthong amonit ke avedet ma. Chinthong ke so-arlo saide ma. Chinthong ke pinso ave ma pusi pudamlo. Ahok veklo non ateng pulote Chinthong ke pinso avelang pusi nelitum pudamji. Amonit ke dolo sitame alangliphan chedandutji amonit avelang. Ake Prodip Rongpi aphan amat ke chedandutji amonit avedetlang. Lasi angtan pen amonit jongsi vangve pute Chinthong along abang ke hainadetji pute nelitum abang, chinidun pute mathapon. Lasi nelitum abang ke un asonte nang nang pu, pupepin pen chedon sar Chinthong arat jongsi do pulote totally si nelitum abang ke akaprek amonit aphan abang chak thekthedetpo. Labang ke nelitum ta agree lo. KCS Hamren havar amei pen patirpi ponsi ingdeng ingkoi ra sirkep Havar Karbi Riso-Nimso Arong Aje Hamren Habe Dengja Pathu Aklam along Phre niphai 13 pen 14 an alila cham pen talonsi ingsamjin pen pachun pon pusi pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Phre niphai 13 adap Tirikam Amei pu Richardson Hanse, Karbi Anglong Autonomous Council Border Board Chairman pen donri ingpu ponsi joimek pangcheng pon. Sonsi, Zonal Committee kep Biren Tisso, Hamren Municipal Board Chairman, Reception Committee kep Rupsing Teron, chunbang KLA Nijang Longri Amei, Artist kep Richardson Hanse, Medical kep Hetching Rongphar, Market Complex Richardson Hanse, Volunteer kep Krishna Prasad Sharma, Exhibition Store Satra Patar, SDFO Hamren Karbi Film Society kep Mohan Singh Terang, meiphu KCS Hamren Havar Amei, Dining Hall Joysing Kro, Fishery Development Board Chairman atum pensi kangpu padopon. Song alam asar Mohan Singh Terang Hamren meiphu KCS Hamren Havar Amei pen pangjarpon. Laso aphi jutang tirim kachikimo Sarmen Ingti chunbang KCS Hamren Havar Amei pen ajok japonsi angdeng pachunpon. Ingdeng 29 Havar Karbi Riso-Nimso Arong Aje kachepate achatai Sar Richardson Hanse pen ajok ingpuponsi nini apharman kapido ason ason kachepate pangchengpon. Pining kadokave teran 16 an chetongponsi kadokave son 9 an kachepate padopon. Laso along HRD lapen Jirjar Club atum patirpiponsi Miss ZKYF lapen Talent Hunt ta padopon. Ingdeng 29 Havar Karbi Riso-Nimso Arong Aje Hamren along kapidopon kemenei anong-e lake Upilangso KCS Unit, Adunthu anong-e Jirjar KCS Unit, lapen kethom anong-e Rongchingdon KCS Unit pensi chepalongpon. Ingdeng 29 Havar Karbi Riso-Nimso Arong Aje Hamren along kapidopon aputhak meiphu Mohan Singh Terang pen aning aklong alamthe chepaklangpon. Kedamtang Havar Karbi Riso-Nimso Arong Aje ningkan 2020 aningkan pen pining kacheprek thepik. Ke ata Terang pen tame kedamtang ningkan 2020 ningkan abangke Terang Christian si chetongchot. Lasi pining ningkan abangke aterang ta nangkam chalo kadokave Hamren Havar Amei along kadokave Terang abang 30 do ta 30 angbong pen pining 16 si kachetong. Si chuning pen pining pute Terang ta throk aterang nangbarlo. Lapen monit atum kato kacherap kachetu abang pining angse thek, me muchot pen ong muchot asonsi thekdamlong. Lapen tame ladak pining so laso ningkan 2021 Hamren jutang Karbi Havar Riso-Nimso Arong Aje along thekdamlong abangke itum Karbi akhei laso ajutang ajubat, pending sompot, lun temo, kadokave kapreng bhag anuttin rong rup asor tame nangcherap nangchitum thepik. Bonta tame ladak Hamren along, Hamren along kedo akethe keding, manpeng kedo, lapen hadak Karbi Anglong Baithalangso LA homosti MLA akehai Rupsing Teron tame laso Havar Karbi Riso-Nimso Arong Aje along nangcherap tu chetun thepik. Apotsi ladak itum chorolo alangliphan tame lapen non kevangji tame pining ateng pute Havar Karbi Riso-Nimso Arong Aje abangke non kevang thuji ningkan 2022 laso anke anso pining pen apar song keme thekdam pon thulong. ZKYF katalon aputhak inut jutang jubat kachinghon abangphu Chatra Patar SDFO Hamren pen pherangke atum angno aning aklong alamthe chepaklangpon. Karbi Culture Society amahang thek pen Donson Youth Festival bilo kecheng ako aphi abang Havar Karbi Riso-Nimso Arong Aje tame nangchenglo, dak Hamren alongsi pen non ingdeng 29 an nangplengdunlo. Lalo ahoklo, non nanglitum karju alamthe abangke ahoklo. Athema laso a festival kebi aphurkimo jongsi ilitum ingthumdun mate arjudun pulote kecheng, kebi kecheng atum pen karjulong alam lapu helo. Kebi la youth festival kebi cheng ahut Karbi apindeng sumpot anta kiridam nannat lone adon kaprek kaprek ahem ha ingtong mane puluma pu ho sonduk mate pira aklong pen evansi pine phiju ke mane kilu kerotang ape lahai pensi kekan-i pu alam nangklanglo ha ahut. Sita non abangke laso festival nangbikok pen ajok ilitum elam iki mate jutang jubat sitame kechan nangji pu kamatha pen la non abangke pini arni an abang ilitum ajutang jubat peri kade sitame ingchuklong asonsi chetheklong. Lalo lasi laso festival kebi pen abang non amat kethedung kacheprek angthek mane non kethek ponlong abang lapu helo. Ilitum ajutang ingbo rangrang Karbi jutang an ilitum choklim ajutang kedo sitame ingbo rangrang pen sitame non pini arni abangke ako nangkachingjok thu asonsi chetheklong. Sita la non nangkachingjok abang choklim ma kachingjok kalilang. Non abangke ilitum stage mate kapeklang ajutang ansi dochot sita laso jutang abang Anuttin a-Karbi along sitame oso kebi kethe pen chelok ha saru sar-eng angbong sitame a-ok avi along laso jutang lut un nangji. Sita non pini abangke laso jutang ilitum ko-an ma kapilutji, kapilut un nangji pu kamatha, laso ateng lut un-elang. Lasi non kevang arni, kevangji lang arni an sitame kebi kethe, kethe keding, keplang kephi atum pen chenglok kadokave kethek kere atum an chelangpet pensi laso ilitum Karbi akhei angthek mate jutang jubat sitame pirthe adorbar along, pirthe kaprek kaprek ahavar along sitame laso kapeleji aphan abangke anuttin a-Karbi sita kacheto kacherap kachetodunji abangke. West Karbi Anglong Umlapher mate Upper Chinthong lapen Lower Chinthong along non elected kelang pangkre lapen keplak kedokok ajok Umlapher arat aning kangsamse chepaklang. Kedamtang arni Chinthong amonit veksi MAC kilik along chepatedun longchotji pu alam tame alanglitum pen pachinilo. Jongsi Chinthong arat aphan mesen kachingthur asai kedeng thek abang pulote kroi lapen pahaivekji pusi pherangke amei along ningje. Chinthong angkangpi along jitu political situation, mane political non kedobom lapen kedamtang kosonson ma labangso aputhak netum chingki chethan kangtung do. Tema kedamtang ningkan ingkoi soselo ASDC government pen aphi thu ana abangke ningkan ingkoi soselo, mane ningkan ingkoi dolo bangso aputhak. Netum ladak keduk kesung alamthe chethan kangtung. Tema ladak netum lasonsi theklonglo je kedamtang a-leader atum mane aphan inghon chom, mane aphan langset chom lason ta theklong. Amatsi penang an atum aphan abangke kelangpon petangre lason ta nangdokoklo. Amatsi lasonson a-leader abangke akehai angsong achari party a-president pen chenglok, MLA lapen CEM atum lapen MP atum do-an atum sitame non aphut a-candidate abangke me-et Chinthong aphan kelangji lapen Chinthong arat akeng pacharjap unji a-candidate lasonsi nangvaipi nangji pusi nangtum aphan choningrilo. Atheke nelitum ladak Chinthong abangke penang an adim abangke border si kapuri. La border kapuri, border ta alangli kachelang thek. Lason a-leader nangji. Lapen ke ladak kedamtang penang an atum kaningje alu kerong tangho, pine kerong tangho, lahai alam netum pudamde. Netum ke pudam kangtung abangke Chinthong arat aphan pangrumpet kelang thek. Pangrumpet isivet ke alangli pachingthur pon thek. Lason a-leader netum aphan nangketoi nangji aphansi nangtum aphan choningri. Lapen nahok pen le nangtoi sitame, nahok pen le vang sitame, Chinthong arat aphan kanghon a-leader nangji. Lapen ke kedamtang abangke netum aphan ason ason a-leader atum kaningje lahai ta netum arjulonglo, Karbi atum aphan ason ason abang hor pen ok ta chok, mane atum aphan development ta chok, lahai kaningje ta do. Lasi lahai kani kepasur pavedetji aphansi netum ninghang. Lasi non nangtum jongsi nangtoi pame, leader me-et nangtoi ponte, netum BJP party candidate abangke kehai mepikji, jongsi candidate jongsi chokche candidate nangketoi pulotangte, netum ladak alangli kerem ponsi par-ephratji. Lasi nangtum aphan pachini kangtung. Lapen ke nelitum non ladak kachetheklong abinong abangke thedung akhei abangke ladak ke kethom akhei do, Chomang lapen ke Nepali, Karbi do. La-an atum aphan sitame alangli isivet aning, isivet angthin, isivet pen kelang pon thekji aphansi, bor-i nangji aphansi, lason a-leader si nangtoi nangji nangtum aphan choningrilo. Lapen ke non kedamtang abangke langdamlo pulotangte angton apower, angton akam, pososo nang capture det a-system abangke netum nangne. Lason a-leader ke nangne, Chinthong aphan business ason nangkeklem a-leader ke netum nangne. Lasi lason Chinthong kapachingthurji a-candidate si nangtoiji aphan choningri. Kedamtang an lason ASDC arni pen chenglok, ASDC arni apen aphi an abangke netum lason kachingthur ta theklongle. Pine atovar asap sap sup kehut lake dolo setame min Chinthong arjon along netum kedo kedam kesung thektik. Lake kelang pachetang un-e, kelang pachetang thekthe ajoine pensi lason nangmanlo. Athema iphar adim abangke develop nangji, ihin abang hor ok nangji pu jahak atum kapahak ajoine pensi lason nangcheplanglo. Lasi non kevangji a-candidate abangke Chinthong arat aphan amethang akeng kapacharjapji a-leader nangketoiji aphan nangtum aphan choningrilo. Neli ahin pen nangtum kadokave rat do-an Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong arat aphan kachari ponbom CM, MP lapen MLA, Voithalangso constituency MLA lapen ako Hamren district party a-president Ronghang Sangho alangtum aphanta choningri padikrimlo. Lumbajong constituency BJP klembangphu atum pen Phre 16 arni Lumding Road kilometer 3 along alanglitum pen VDC chairman Bidya Sing Hanse aphan ning kangsamse aputhak pherangke amei along lamthe chepaklang rinti. VDC chairman Bidya Sing Hanse kipu, latum ke opposition party atum pu alam pen alanglitum ning oilaklo. Party along klemvek amonit atum aphan le kosonsi opposition pu kipu ma. Inut VDC chairman lapuson kaningje ke party workers atum aphan ka-oinai asonlo. Lasi Bidya Sing Hanse aphan ke prapjin pen VDC chairman arpu pasun nangpo pusi alanglitum pen pherangke amei along pachinipon. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen local MAC mate EM Ratan Teron atum prapjin pen bangso alamthe dengpontha pusi alanglitum pen kachiningri pado. 18 Lumbajong homosti along nelitum chu September achiklo 14 arni CEM sir along hala BT Pon sir ajoine nelitum riste binai pu aputhak damlo. Laso aphi nithom niphli aphi halaso arni abang CEM nangpudunlo je nelitum aphan, oh, amuntin jongsi mesen pulote nangpipipo. Amatsi nelitum CEM aphan abang churukpiklo. Alangli nangpipipo pulo nelitum kadokave ta ning karonglo, la Lumbajong arat kadokave apart, Lumbajong apart along kedo atum anke. Lasi alangliphan pipo abang nelitum kadokave ta ning sampiklo. Laso aphi nithom niphli aphi ako la Lumbajong VDC a-chairman abang nelitum aphan nangputhulo je latum ke opposition party amonit kali. Laso amat nelitum abang ta ako ning oithulaklo, party along keklemvek aphan le kosonsi opposition pu nangpu ma. Lasi nelitum CEM aphan choningri kangtung je alangli nelitum aphan la nangkachinghon pen Rongphar Sangho aphan dak bipo pu nangpudundet aphi alangli inut VDC chairman lapuson kaningje ke party a-workers aphan ka-oinai asonlo. Lasi nelitum abang ke la VDC abang ke prapjin pen pesun nangpo. CEM aphan ta choningrilo lapen dak nelitum local MAC mate EM alangli Ratan Teron sir alangliphan ta choningrilo. Non prapjin pen laso abang dengponpo pusi ningthelo. CEM aphan ta lapen EM, dak local MAC Ratan Teron sir aphan ta. Laso alam abang ke non kevang alam abang lalo. Jongsi lason opposition pupe non thekdaklo, apart tangmikok pulo ne lake, BJP a-field abang heno bomi. Lalo mati. Lasi non kevang abang ke ahoklo, alang isi ven nangpipon thek pulote, netum doi, jongsi nangpipon thek pulote, BJP si do bomi, kedo ke BJP akam si klemmi, tame alang kejaponlong ma itum abang dodun dekthedetpo. Non malomso apor aphan birta amo ington ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Nanglitum ajo phirlo dawai daru kelong kasiksak doma? Do pulo tangte non penke matha nangnelo. Alon Medical Store. Kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpulo. Lapen ajat adawai le nangji seta ladak longpon ikji. Lapen kelongle adawai nangji pulote order pikanglote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum ta humri iknon. Ansose kachiniji aphan la aber kipi anumber along humri ik tame. Dihen amo aphi puthot birta along vangthulo. 20 nang Baithalangso MLA Rupsing Teron kabor-i ajok West Karbi Anglong ahempi Hamren Harlong Jowe along Nehru Yuva Kendra asahem kekim kerangji aphan pini adim aklong pithir pontanglo. Nehru Yuva Kendra State Director Syed Ali pini Hamren nanghumriji adim aklong nangkelang padopon. Rupsing Teron MLA pen ajok sahem kekimji adim aklong along an japonsi longle kepek ahemphu atum pen kachingki kachethan padopon. Jaimek along Hamren Municipal Board Vice Chairman Hetsing Rongphar, Border Board Chairman Richardson Hanse, Minority Board Chairman Augustine Hanse, Fishery Board Chairman Joy Sing Kro lapen BJYM West Karbi Anglong amephu Pritom Rongpi atum chetongdun. Bangso asai hem Hamren along kapido pen ajok ke-ongdung kesengtang aklap atum aphan thedung akerap longpo pusi chinidun. Our beloved MLA, Mr. Rupsing Teron, is a very, very active MLA, and he has taken initiative and he took initiative to give this land in the name of Nehru Yuva Kendra West Karbi Anglong. And actually the donor of this land is also here, and this is the first time that we are coming for inauguration of this land, and in future there will be a youth complex and youth development resource center and office of Nehru Yuva Kendra. So in future it will be there. So this is a really very happy moment that our MLA Rupsing Teron sahab is here, and he is a very active MLA, and because of his initiative, I think this area will be developed so long. Ani dingklui pen nelitum dak kar-i, seta non neli mane MLA mandet pen Chief Minister aphan memorandum pilo. Pen alangli neliphan mane isi aning kethe nangpilo, ne prapjin pen nangphan nangpipo. Masi alangli laso atengsi memorandum ateng pen alang sorkar aphan herilo. Pen alanglitum pulo je longle along pen nangpi nangji pulo, longle along pen nelitum dak chiri thong longle pilo pu Ingti Hemsor Sebalong longle chipilo. Lasi non abangke laso akam kechengji aphansi pini director abang dak vanglo. Pen akam kecheng longpo pusi neli pini Chief Minister sir aphanta chorolo, nelitum Karbi Anglong CM sir aphanta chorolo. Pen department asor aphanta alangtum kabor-i pen dak kevang pen laso akam kechengji aphansi neli dak MLA pu hisap alangtum aphan chorolo. Pen kadokave aphanta choningri atum abangke laso office mesen pen kechun pen itum ove mi aphan kangthur ponji aphan kacherap chiri abang atum do nangpo pusi neli rat aphanta chorolo. Long chini-o kalilang. Te puvoiphit sitame Diphu along atum keklemlo, te itum West Karbi Anglong abang itum local MLA sir 2014 pen alangli initiative nang-endunsi ilitum mane maximum abang itum Socheng constituency along abangke arong tin dak club senglo sir abang. Lasi laso dak itum club seng nangpo, club seng pen NYK along affiliate lo pulo tangte central scheme itum longdunpo. Maximum, especially lake sports ahin lapen ke youth atum aphan. Youth atum aphan kopine unemployed youth atum aphan training pipo, training abang pine food processing tangho, hand, pine sports ahin tangho, pare kopine lahai training do-oji. Lahai longdunpo, lapen ke isi ahormu abangke National Integration Camp pu dodo latum. National angbongsi belek belek a-state pen chetongpo latum hadak lason youth camp dodo. Laso dunlongpo, lasi laso kedunlong ilitum ka-experience long abangke, itum West asor, mate itum Socheng asor, hakum dunlonglo. Andaman and Nicobar anta alangtum juidam avarsai longlo. Pondicherry ta damlonglo, Haryana, Jammu and Kashmir, Himachal Pradesh, lahai ta juidamlonglo. Lake neli methang ta dunlonglo. Lahai avarsai ilitum longpo. Lapen non abangke dak ilitum office dokok pote laso avarsai abangke maximum ilitumsi longpo, West asorsi. Ningkan vangphak, ningkan vangchor, Durga Puja avarmon ahut hirjume kelongji aphan, Manja 9 Mile Gulkha Bosti Durga Mandir along khei krehini arat ardom dam rinti pusi nelitum along birta nangpale. Ajo amir mate Hewali amir kapangphar pen Tarching Kangthu pen ningkreng abirta kevan apor ahut piningkan lethot ta Manja 9 Mile Gulkha Bosti along kedo Durga Mandir along khei krehini arat hirjume kelongji aphan chiki mate charchung charchak damthu. Khei krehini mate jongjung akemang kapaplengji aphan mandir along kedo akurusar pen arnam ardom pisi hirjume ateluk pajirdun. Kardom kecheng arni pen kapajut ajaimek an tiko kepin pen ningkan isi kajaimek paplengponlo. Pini abirta abang lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.